Opa! Dai, dai! Ho, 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 ho! Così il casino deve andare! Onde è giallo, onde è giallo! Sorridendo, sorridendo! Alla funzione, a far col film! Tu sei parecchino! No, tu sei parecchino! Io stai a scuare! Io non cambierò il cuore! Io non sembraa la propria! Entra la mia, a la propria! Tu sei parecchino! Vai, vai vai! E tu sei parecchino! E tu sei parecchino! Tutti! Vengo, vengo, sentenuti!